Reverend Ojā Aphangna pingmiranu. Kazing eina ngalei kasā Akhava Proho Varivara, nawui ming pharmatheimiranu, nawui ming tekmateimiranu. Aja nawui sokhami, ithum leikashi Ojā Abraham kala John Hormilawui naomayara, Songwui shimli nana khayākakā ithum shokharā khami nawui ming tekmateiranu. Ithum saikorana ringphā eina samphangda lei. Varivarawui mirin ringvākida leida vang thānglei hokmida, okthuivā khavai nana somilu. Rākhan ramnao saikora leikashi khuida, kala Varivara nawui sokmili chuimarekmei mirin ringda nawui ming tekmateiranu da, naomayara Songwui shimli pāngthar chikatda lei khuimilu. Arui ithum shingai saikora Prohona rātungda somilu. Jishu Khrista nawui ming tekmatei khavai nawui naomayara kahom sāranu. Jishuwui mingli, amen. Amen. Miss Manipur. My beauty with brain thing. Wow. Nam doctor sāmana. Ota. Ota sāmana. We, Chief, I, on behalf of all Tangkhul Student Union and Imphal. Just carry on. Yeah, yeah. Chi Tangkhul Katamnao Long, Imphal li leilakha Tangkhul wui mathun sāda, Chief Songshimli, Mister Songshimli, very big congratulation hāngngaiye. Kala ithum Tangkhulnao sāda langsongailāka ya. Na rākazang kala nana hikathā achievement leiva. Longnao kala ishi Tangkhulnao leida khalei. Vareshi, Vareshi, katonga religious la CSO la zangserlaga, ticket line na, on behalf katongawui, tunina, nali ningshi, kachungkha masot, kachungkha mide. Ningshi ticket line shong eina, muffler nao shi traditional muffler nao akha ngaida lei, chieina shi hoki nao akha ngaida lei. So, ANSAM General Secretary. ANSAM, All Naga Student Association Manipur wui General Secretary Ojā Thotso. Ana on behalf of ANSAM. Oh. Kala Tangkhul Katamnao Saklong, TKS wui on behalf eina, Ojā Ramshim, General Secretary. Kala aruirui ramwui, awui pharāsang khavai ramwui, Tangkhul Khulwui eina, okay now, kala handover sāki kaji. Aming hāngmila, mida khaleibing chi. Left side chi. Autograph. Cho, cho. Okay. Then the next day, Halam. Ablu mi ram shong eina, Halam shong eina, atam. Sa. Li amu.